Tal an 11, il prin dal mês, mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, za che Tir al à dit cuintri di Gjerusalem: Vive, si è rote la puarte dai popui. Propit, si è pleade viers di me. O vuei saceâ la spade. Po ben, il Signôr gno Diu al dîs cussì: Ve chi che o soi cuintri di te, Tir. O fasarai plombâ cuintri di te une falugne di popui, come che a plombin lis ondis dal mâr. A sdrumaran lis muris di Tir, a butaran jù lis sôs toressis, o fasarai sparî di jê ancje il pulvin, e le ridusarai a une piere slisse, un lûc par slargjâ lis rêts tal mieç dal mâr. Propit, jo, il Signôr, o ai fevelât. Sentence dal Signôr gno Diu. E deventarà il rafat dai forescj. Lis tôs fiis vie pe campagne a saran copadis de spade, e a ricognossaran che jo o soi il Signôr. Propit, il Signôr gno Diu al dîs cussì: Ve, o fâs vignî de tramontane cuintri di Tir Nabucodonosor, re di Babilonie, il re dai rês, cun cjavai, cun cjars, cun cjavalîrs e cuntune falune di popui. Lis tôs fiis su la tiere ferme lis coparà cu la spade, ti sidiarà. Al tirarà sù cuintri di te une trincee, cuintri di te al ingrumarà la tiere. Cuintri des tôs muris al petarà cui rocs, e i siei spiçots a fasaran colâ lis tôs muris. Cun tant cjavai che al varà ti cuvierzarà di pulvin, al sunsûr dai cjavalîrs, des ruedis e dai cjars si scjassaran lis tôs muris, cuant che al jentrarà pes tôs puartis, come che si jentre tune citât cjapade. Cui çucui dai siei cjavai al balinarà ogni tô contrade. Cu la spade al coparà il to popul, e a saran batudis par tiere lis tôs colonis tant grandis. A rafaran lis tôs ricetis, a strafusaran la tô mercanzie, a sdrumaran lis tôs muris, a butaran jù lis tôs cjasis cussì bielis. Lis tôs pieris, il legnam e il pulvin ju butaran tal mâr. O fasarai cessâ il dauei dai tiei cjants, no si sintarà plui il sun des tôs citaris. Ti fasarai deventâ une piere slisse. No tu sarâs un lûc par slargjâ lis rêts. No ti tornaran a fâ sù mai plui. Propit, jo il Signôr o ai fevelât. Sentence dal Signôr gno Diu. Il Signôr gno Diu i dîs cussì a Tir: Pal fracàs de tô colade e pal gemit dai ferîts, pai muarts framieç di te, no si sgrisulino forsit lis isulis? Ducj i princips dal mâr a dismontin des lôr sentis, a gjavin la lôr monture, a butin vie i lôr vistîts colorâts, si vistissin di corot, si sentin par tiere, a trimin intune e a son scaturîts par te. Sore di te a fasin un lament e a disin: Cemût che tu sês sparide, glotude dal mâr, citât tant puartade, cussì ben poiade sul mâr. Jê e ducj i siei rês che a semenavin il terôr, propit, ducj i siei rês. Cumò lis isulis si sgrisulin di de tô colade. Lis isulis dal mâr a son spauridis pe tô brute fin. Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Cuant che ti varà fate deventâ une citât deserte come lis citâts bandonadis, cuant che o varai fat plombâ parsore di te i abìs e lis grandis aghis che ti cuvierzaran, in chê volte ti fasarai lâ jù come che a van jù inte buse un popul di timps lontanons, e tu vivarâs sot tiere jenfri da lis ruvinis eternis, cun chei che a van jù te buse. par che no tu vedis mai plui nissun a stâ di te. Biel che i darai sflandôr a la tiere dai vîfs. Ti fasarai diventâ un spavent. No tu esistarâs plui. Ti ciraran e no ti cjataran mai plui e mai altri. Sentenzie dal Signôr, gno Diu.